kev hlub ntawm neej thiab dab. Nqi ib. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los tham zaj dab neeg no pub rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem ua ke mus xwb. Yog li peb sawv daws sib cog los mloog thaum pib mus rau thaum xaus seb nws ho yuav zoo mus tau li cas. Thaum ub muaj ob niam txiv, nkawd kuj ua neej los txog nrab neeg lawm. Nkawd yug tau peb tug me nyuam uas yog peb nus muag. Tus tij laug hlob nws lub npe hu ua Tswb Pov thiab nws hnub nyoog muaj li ntawm 8 los yog 9 lub xyoo ko, ho tus ntxhais ko nws lub npe hu ua Paj Kub thiab nws muaj hnub nyoog li ntawm 5 6 lub xyoo ko. Ho hais txog tus tub ntxawg nws lub npe hu ua Tub Ntxawg, nws muaj li ntawm 2 los yog 3 lub xyoo ko xwb, ces yeej hais kiag hais tias yeej tseem me me kawg li. Tab sis ob niam txiv no ces khwv khwv nce toj nqis hav thiab khwv khwv, ua li tej laus hais, nrhiav hnub no noj tag kis xwb ces yeej ua liaj ua teb. Yog li ntawd ob niam txiv no thiaj li mus ua liaj ua teb. Nyob rau hnub no nkawd thiaj li mus ua liaj ua teb. Nkawd mus ua teb lawm, thaum sawv ntxov uas nkawd mus no lub ntuj nws kuj tseem huv si, yam hais tias tsis muaj dej muaj nag dab tsi li thiab. Tab sis nkawd mus ua liaj ua teb lawm ces nkawd txog nram teb, thaum sawv ntxov kuj tseem ua liaj ua teb xwb. Nkawd ua ua teb txog rau thaum tav su ces ntuj txawm pib dub thiab pib los nag zuj ziag zuj ziag lawm. Tus txiv thiaj li tau hais rau tus niam hais tias, Koj niam, yog li ntawd ntuj twb los nag lawm ces cia wb mus so thiab noj su tag seb nag ho puas yuav tu tso wb mam li rov qab tuaj ua dua. Tus niam thiaj li hais tias, Ua li mas koj txiv, yog li ntawd ces wb mus so tso noj su tag seb li cas wb mam rov qab tuaj ua dua. Ua teb los niaj hnub ua sab sab thiab. Yog li ntawd ob niam txiv thiaj li tau los so rau hauv tsev teb lawm. Thaum nkawd los so nkawd ua su noj tag ces nag yim huab los loj dua qub lawm thiab. Ces nyob rau ntawm txoj kev uas nkawd mus ua liaj ua teb ko, ho muaj ib niag dej kem nyob rau ntawm lawv zos thiab nkawd daim teb ko. Yog yuav los hla ces yuav los hla tus dej loj ko thiab. Yog li ntawd, ob niam txiv no thiaj li noj su tag, nkawd nyob nyob cas nag tsis tu li. Nyob rau lub caij nyoog ko hnub twb qaij nroos lawm, nag yim huab los loj li loj dua qub thiab. Ob niam txiv no thiaj li xav hais tias hnub twb qaij nroos lawm ces tsam yuav tsaus ntuj, ces nkawd de zaub npuas me ntsis xwb ces nkawd yuav los tsev. Tus txiv thiaj li tau hais rau tus niam hais tias, Koj niam, yog hais tias wb tos tos los nag tsis tu, wb tsis paub ua liaj ua teb ces koj mus lob me ntsis zaub npuas es wb mus tsev xwb os yom. Ho cia kuv mus saib me ntsis qab teb ntug teb me ntsis me ntsis tso, tso wb mam li mus tsev. Yog li ntawd tus niam thiaj li mus lob tsuag tsuag zaub npuas thiab tus txiv ho mus saib qab teb ntug teb me ntsis me ntsis xwb ces nkawd ob leeg thiaj li los tsev, tab sis nag yeej kom si xwb, tsuas yog hais tias lam mus saib qab teb ntug teb thiab mus de zaub nroj zaub npuas xwb, ho nag yeej kom si. Nkawd thiaj li de tau, nkawd thiaj li yuav los mus tsev. Thaum nkawd los txog rau ntawm tus dej ko ces tus dej ko nws yeej pib loj zuj zus lawm. Tus dej ko mas thaum lub caij ntuj qhua loj no ces kuj tsuas yog hais tias txij hauv caug thiab chaw ncau xwb, ces tib neeg yeej hla los hla hais tias yooj yooj yim los yog npias tias thaj maj das tej ko xwb. Tab sis yog hais tias muaj kob nag loj loj no ces nws yeej loj huam tuaj thiab. Ces thaum nkawd los txog qhov ko, tus txiv yeej hais rau tus niam hais tias, Koj niam, zoo li dej me ntsis loj ces cia kuv Es koj kawm zaub npuas thiab kuv sim dej mus ib thib seb nws ho zoo li cas tso, kuv mam rov qab tuaj tos koj na, zoo li dej daj daj thiab loj loj kawg li. Tus niam thiaj li hais tias, Ua li mas koj txiv, zoo nkaus kuv kuj ntshai tsawv thiab. Yog li ntawd tus txiv nws thiaj li ev kawm zaub npuas thiab nws thiaj hla tus dej los. Thaum nws hla los mus ces dej yeej loj txij duav thiab txij qhov tso lawm, tus txiv yeej me siab tsawv lawm, tab sis tus txiv nws kuj siab tawv los mus dhau lawm, nws kuj xav hais tias ntshe txij ntawd thiab nws twb los ib lwm lawm ces yeej tsis ua li cas, nws thiaj li tau rov qab mus tos tus niam nyob rau sab tid. Thaum nws mus txog, nws kuj hais rau tus niam hais tias, Zoo nkaus li dej kuj tsis luaj twg thiab. Yog li ntawd cia wb mam li ob leeg sib pus mus seb ho zoo li cas. Ua cas thaum ua ntej ntawd nkawd ho tsis ob leeg sib pus ib zaug mus xwb ces ntshe twb dhau lawm. Tab sis yeej yog ntshe nkawd daim ntawv los li no los yog hais li tej laus hais uas ntshe zaj yeej yuav yuav nkawd ob tug ko ib tug xwb thiaj tag. Tab sis tus txiv nws thiaj li tau tuav tus niam tes, ces nkawd thiaj li tau hla los mus txog rau tom plawv tom no, ua cas dej los loj zog qub tuaj lawm txij nkaus li xwb pwg lawm. Yog li ntawd tus niam yeej ntab taw plawv plaws uas ob peb zaug lawm thiab, tab sis tus txiv kuj hwj tau los mus rau zaum kawg ko ces tus txiv kuj nrog tus niam ntab mus lawm thiab. Ces tus niam thiab tus txiv nkawd ho mus poob rau ob lem peb lem dej nram qab, muaj ib lub pas loj loj nyob rau nrad, ces ib leeg poob rau ib sab pas. Muab hais los tus txiv nws kuj vuag tus niam kawg kiag. Yog tus txiv txhob vuag tej zaum tus txiv nws ho yuav dim los kuj tsis paub, vim rau qhov hais tias lub sij hawm thaum lawv mus nrhiav tau ces tus txiv nws vuag tau tus niam lub tsho tuav yeej tsis plam li, tab sis tus niam ho mus nyob rau ib sab pas, ho tus txiv nws nyob rau ib sab pas. Tus txiv nyob rau sab pas uas rov los rau tim zos, ho tus niam nyob rau sab pas uas rov mus rau tim teb lawm. Yog li ntawd cov me nyuam nyob pem vaj pem tsev lawv tos tos seb niam thiab txiv puas los, ua cas ntuj los nag zuj zus, tsaus ntuj zuj zus lawm, los yeej tos tsis pom ob niam txiv, los yog tsis pom cov me nyuam niam thiab cov me nyuam txiv nkawd los li. Lawv thiaj tos tos tsaus ntuj, lawv yeej tsis paub yuav ua hmo noj li, tsuas yog dawj tej qub mov coj los noj tuav plab tshaib xwb. Lawv thiaj lam pw ib hmos kaj ntug tag kis nag tu lawm. Tus tub hlob twb hais rau tus ntxhais hais tias kom es lawv maj mam tuaj nrhiav seb puas yog niam thiab txiv nyob rau tom teb, tab sis tus ntxhais kuj hais rau hais tias, peb yeej tseem me me thiab, tej zaum niam thiab txiv nkawd saib ntuj los los nag, tsam dej loj ces nkawd yeej tsis los, nkawd pw tom teb lawm. Yog li ntawd cia kom es ib chim tsaus ntuj seb nkawd puas los, tab sis tus tij laug hais rau hais tias twb tsis muaj mov noj, es peb twb tsis paub ua mov noj, tsis paub tuav txhuv, ces cia peb pais. Tab sis tus muam nws thiaj li hais tias cia peb mus thov pem txiv ntxawm thiab niam ntxawm lawv los noj me ntsis ua ntej tso. Lawv thiaj mus hais rau txiv ntxawm thiab niam ntxawm nkawd. Tab sis niam ntxawm thiab txiv ntxawm nkawd kuj tseem xav hais tias tej laus tseem nyob no ces nkawd kuj tsuas yog dawj me ntsis qub mov rau noj thiab xwb. Lawv nyob nyob tsaus ntuj, yuav tsaus ntuj uas hnub twb qaij nroos lawm, thiaj li muaj ib khub niam txiv, nkawd ho yuav tuaj mus saib teb thiab no, tab sis nkawd ho tuaj mus txog nram ntug dej pom lub kawm, ces nkawd kuj tsis xoom xaim dab tsi thiab. Nkawd kuj mus teb rov qab los txog lub kawm kuj tseem nyob li qub. Nkawd los txog tsev nkawd kuj tsuas yog tham me ntsis me ntsis rau tej laus los yog tej txheeb ze tej thiab xwb. Ces lawv kuj tsis tau xav hais tias yog ob niam txiv no nws yuav ploj los yuav ua li cas li. Yog li ntawd, twb tau hnub ko tsaus ntuj lawm, cov me nyuam kuj tos tos tsis pom los, tos rau tag kis kaj ntug Ces cov me nyuam thiaj txiav txim siab hais tias tsis tau mov noj li lawm, ces cia lawv maj mam tuaj mus nram teb seb ua cas ob niag laus ho tsis los tsev. Lawv thiaj tuaj txog nram ntug dej ua cas ho pom lub kawm ib kawg zaub npuas nyob rau ntawm ntug dej cia xwb. Ces lawv kuj tsuas yog ntsia ntsia tag thiab thaum ko dej ho yau lawm, tau ob hnub dej ho yau lawm, ces lawv kuj maj mam hla dhau tus dej lawm thiab tsis ua cas lawv kuj mus tom teb kuj tsis pom niam thiab txiv li. Lawv thiaj li rov qab los txog tsev. Thaum lawv rov qab los txog tsev, nws tus tij laug thiaj li hais rau tus muam hais tias cia peb mus hais txiv ntxawm seb txiv ntxawm hais li cas. Ces thiaj li khiav khiav mus hais niag txiv ntxawm. Niag txiv ntxawm thiaj li hais tias es yog li ntawd nej pom lub kawm nyob qhov twg tiag mas? Cov me nyuam thiaj li piav hais tias peb pom lub kawm nyob rau nram ntug dej tab sis twb los hla dhau sab tim no lawm thiab, ho peb mus nrhiav tom teb los yeej tsis pom li. Ces thiaj nug mus nug los thiaj li hais tias hmo ntuj los los nag ko yeej pawv lawm, yeej tsis los lawm. Yog li ntawd tus txiv ntxawm los nws kuj me siab hais tias tsam yog mus ua li cas lawm thiab. Tus txiv ntxawm thiaj li mus saib lub kawm ko thiaj muab lub kawm ev los tag, lawv thiaj mam li mus nrhiav me ntsis me ntsis tag los yeej tsis xav tias yuav zoo li ntawd thiab. Tab sis ho yog ploj tau ob hnub lawm. Yog li ntawd tus txiv ntxawm no nws thiaj li mus saib ntawm ib tug txiv neeb laus laus lawm, uas yog hais tias txawj txawj saib cuag tsi tab sis nws ho laus laus lawm. Ces thiaj saib no hais tias yog muaj neeg nyob rau nruab dej, lawv toob kas yuav tus poj niam lawm tab sis yog tus txiv nws pab ua lwj ua liam. Ces ob niag thiaj sib ntswg sib ntswg thaum kawg, ces lawv thiaj li coj tau tus niam lawm. Tus txiv ces lawv tsuas yog coj mus ua lawv tus qhev xwb, vim rau qhov lawv hais zoo zoo nws tsis yuav ces sib txeeb sib txeeb, ces lawv thiaj coj tus txiv mus ua lawv tus qhev xwb, ho coj tus niam mus yuav lawm. Ces qhov no yeej muaj tiag lawm ces nej cia li mus nrhiav raws ntug dej. Lawv thiaj li mus nrhiav raws ntug dej ob lem peb lem dej rau nram qab thiaj li txog rau nram lub pas. Tus txiv ntxawm thiaj li mus pom tus tij laug nyob rau ntawd, ua cas tus tij laug tuav tus niam lub tsho thiab pw nyob rau ntawm ib sab kwj, ib sab ntug dej ko khuam ntawm ib tug me nyuam ntsuag ntoo ko xwb. Lub pas dej ko ces nws teeg teeg xwb ces los txog qhov ko ces los khuam ntawm ko lawm. Lawv twb coj tus tij laug ko los pam tau ib hnub ib hmos lawm, lawv nrhiav yeej tsis pom tus niam li. Lawv yeej xav hais tias ntshe tag lawm, tab sis thaum lawv muab coj mus pam thiab faus tag tus tij laug ko lawm, lawv mam li rov qab mus nrhiav dua zaum kawg uas lawv hais tias tsis muaj kev cia siab lawm, tsuas yog lam nrhiav ua zaum kawg xwb. Ua cas ho mus nrhiav tau niag niam nyob rau sab ntug dej sab tid tib lub pas xwb, tab sis nyob rau sab ntug dej sab tid khuam nyob rau ntawm ib tsob me nyuam nroj uas ntawm ntug dej ko. Ces tus niam nws hnav lub tsho luv thiab lub tsho ntev, tus txiv twb vuag lub tsho ntev, ces tus txiv twb nqa lub tsho ntev lawm. Yog li ntawd tshuav lub tsho luv thiab tus niam lawm xwb, ces lawv thiaj li coj tus niam los ua dab ua qhua tag. Tag ntawd ces cov kwv tij nyob hauv zej zog thiaj li hais rau tus kwv hais tias, yog li tshuav peb tug me nyuam ntsuag no, koj puas yuav tu los koj yuav tsis tu los yuav nyob li cas? Tus kwv kuj xav hais tias yog yus me tub me nyuam, tus kwv kuj hais tias cia kuv mam li tu cov me nyuam no los tsis ua cas. Tab sis tus niam ntxawm nws siab me me, nws hais tias, kuv yeej tsis kam na, vim rau qhov wb los muaj ob peb tug thiab. Yog hais tias wb tu cov no ntxiv, ces nws haj yam yuav coob tshaj thiab yuav muaj teeb meem rau thaum loj tuaj. Yog li ntawd hais mus hais los tus txiv ntxawm kuj ua tsis tau tes, tab sis neeg zej zog yuav hais ces tus txiv ntxawm thiaj li ua tus swb es Nyoos tus poj niam tab sis lees cov me nyuam los yug xwb. Yog li ntawd thiaj li coj los nyob muaj ib ntus ko ces tus niam ntxawm yeej tsis hlub txog tej me nyuam ko li. Lawv noj mov ces lawv yeej noj tag lawv mam li muab pub rau noj, los tsis tas li ntawd, lub sij hawm yuav noj mov ces lawv yeej coj kom cov me nyuam no mus kwv dej es lawv mam li noj mov xwb. Ces lawv los txog zaub mov tag lawm ces tsuas yog kheev tej qub zaub qub mov uas seem xwb, yog hais tias tsis muaj qhov seem ces cov me nyuam yeej yoo li tej tsiaj xwb. Ces cov me nyuam nyob nyob los muaj ib hnub, cov me nyuam tseem yau yau xwb tab sis niag niam ntxawm thiaj li hais tias kom cov me nyuam no mus pw nram lawv lub xa nas zov lawv cov qaib cov npua nrad. Yog li lawv thiaj li tso cov me nyuam no mus pw nram lub xa nas zov cov qaib cov npua nrad. Tab sis thaum lawv mus ko ces me me xwb los lawv kuj yog hais tias mus ces niag txiv ntxawm hlub hlub, niag txiv ntxawm kuj mus qhia qhia ua zaub ua mov thiab mus qhia qhia rau ces lawv kuj txawj me ntsis me ntsis ua txog zaub mov noj lawm thiab. Lawv nyob nyob los mus thaum txog lub tsiab peb caug lawm ces lawv kuj, tus tub hlob ces kuj yog muaj li ntawm kaum tawm lub xyoo ko ces lawv kuj xav kom tau ib daim zam tshiab hnav, lawv kuj los taij, txawm hais tias tsis txawj mus pov pob ua zam dab tsi los tsuas yog tau ib ce tshiab hnav xwb lawv yeej zoo siab lawm. Tab sis tus niam ntxawm yeej tsis pub li, los lawv khwv khwv lub niaj thawm lub xyoos lawv thiaj li los taij thiab. Tab sis tus niam ntxawm yeej tsis pub ib ce tshiab rau lawv li, muab nws cov me nyuam cov khaub hlab qub coj los pub rau lawv hnav xwb. Lawv thiaj li tsis tau mus nrog lawv dhia pob dhia peb caug li cas li, lawv tsuas yog nyob rau nruab liaj nruab teb thiab tsuas paub nruab liaj nruab teb nyob xwb. Yog li ntawd los nyob rau muaj, lawv los ua qhev tau muaj li ntawm ob peb lub xyoos ko, tus tub hlob twb muaj li ntawm 14 los yog 15 xyoos lawm, ho tus ntxhais twb muaj li ntawm yim cuaj xyoos ko, ho tus tub ntxawg twb muaj li ntawm plaub tsib xyoos ko lawm. Tus tub hlob nws ho yuav yuav poj niam, niag niam ntxawm nws tsis kam, nws tham tau ib tug hluas nkauj niag niam ntxawm los yeej tsis kam li. Yog li ntawd nws tu tu siab nws thiaj li coj nws ob tug, nws tus muam thiab nws tus kwv lawv khiav mus nyob dua rau ib qho. Ces lawv ho mus thov tau niag txiv hlob lub nkuaj nees coj los nyob ua lub tsev. Tab sis cov laus thaud los lub nkuaj nees xwb los lawv yuav hais nuj hais nqi thiab. Ces peb nus muag ko kuj tau mus ua zog li ntawm ob hnub ko thiab thiaj li tau lub nkuaj nees ko nyob. Thaum lawv nyob nkuaj nees ces peb sawv daws yeej paub lawm hais tias cua tuaj ces yeej tshab khoob lug xwb. Lub caij ko los kuj no no kawg kiag li thiab. Ces lawv nyob los lawv yeej nyob tib co niag tsis muaj khaub hlab hnav thiab nyob tib co liab qab tsuas xwb ces no no ces lawv tes taw yeej tawg pleb nrees xwb los lawv tsuas yog lam nyob xwb. Nyob nyob ces tus nus twb muaj tus nus, nyob nyob ces tus tij laug twb nto hnub nyoog li ntawm 17 18 lub xyoo ko, ho tus muam twb muaj li ntawm 14 15 xyoo ko lawm, ho tus tub ntxawg twb muaj li ntawm xya yim lub xyoo ko lawm. Tab sis thaum lawv nyob ua ke ko ces lawv ho txawj txawj sib hlub thiab ces zoo nkaus li ho nyob tsis muaj kev ntxhov siab ntxhov plawv dab tsi li. Vim rau qhov hais tias tus tij laug los kuj hlub tus muam thiab tus tub ntxawg, tus muam los kuj hlub tus tub ntxawg thiab, ces lawv kuj nyob kaj siab zoo hais tias lawv kuj rawm neeg mus ua liaj ua teb tsis deb los qhov ze xwb los tsuas yog tau lawv noj thiab. Tab sis los txog rau xyoo ko ces niag tij laug kuj plam ib niag hluas nkauj dhau los lawm, nws mob mob siab. Los txog rau xyoo ko niag tij laug thiaj li pom dheev niag hluas nkauj no xwb ces nws cia li nyiam nyiam, nws cia li yuav ua poj niam lawm. Hluas nkauj ces thaum nws ua hluas nkauj nyob ces nws lav txij toj txij peg, tab sis niag hluas nkauj no nws yog ib niag ntxhais twm zeej uas muaj nus ces yeej ob peb tug thiab, tab sis nws yog ib niag ntxhais xwb ces nws niam nws txiv yeej ua txhua tsav txhua yam raws li qhov nws nyiam. Yog li ntawd niag tij laug ko kuj yuav tau niag ko los ua nyab, ces kuj yog hais tias thaum ntej thaum pib ces kuj yog hais tias zoo thiab, tab sis ua mus ua tuaj ces niam tij ko yeej tsis nyiam niag muam thiab niag kwv lawm, yeej cem tas li thiab yeej tso mus nyob nruab liaj nruab teb ntau xwb. Ces ua mus ua tuaj nyob nyob mus nyob nyob tuaj los yeej zoo tsis txawv li niag niam ntxawm thiab xwb. Tus tij laug ib nyuag hais thaum twg ces yeej yog cem thiab hais txog qhov hais tias tsis pub tus tij laug nrog pw lawm xwb. Tus tij laug los nws kuj tsis yim tsis ntau thiab, ces nws kuj tsuas yog nyoos swb tus niam tij ko tag li xwb. Ces poj niam ces yawg hais tias txiv neej ua tsis taus txiv, txiv neej yog tus swb xwb, ces poj niam yeej muaj cai tas li xwb. Yog li ntawd tus tij laug ces nws yeej ua poj niam, ho tus poj niam ces yeej ua txiv xwb. Ces muaj dab tsi noj los yeej tsis tshua pub rau ob niag yau noj lawm, thiab muaj khaub hlab hnav los yeej tsis pub rau ob niag hnav li. Hais tias ob niag khwv tau ob niag mam yuav, tab sis tso mus nyob nruab liaj nruab teb thiab yug qaib yug npua rau ob niag laus, rau ob niag niam tij thiab tij laug ko xwb, ces yug tau qaib tau npua es muag los yeej muab rau niag niam tij ko khaws cia tag, thaum twg mus nug ces yeej tsis laib li thiab. Yog li ntawd, nyob nyob muaj ib hnub ces tus muam thiaj li mus yuav txiv lawm thiab. Tus muam ho tsis yog hais tias yuav txiv nyob rau hauv zej hauv zos, ho tus muam ho mus yuav nyob rau ib lub zos mus li ntawm ib tav su kev ko thiab. Ces tus muam mus los tus muam nws yeej mloog ntsoov tus kwv ntxawg ko nws lub koob lub moo thiab. Tus yawm yij los nws kuj siab zoo kuj hlub thiab, tab sis vim yog nyob deb deb ces kuj pab tsis tau li cas li thiab xwb. Nyob nyob los tshuav tus kwv ib leeg lawm xwb, ces tus kwv kuj xav hais tias ntshe ib leeg xwb ces tej zaum tij laug thiab niam tij yuav hlub thiab. Tab sis niag tij laug los zoo li thiab, niag niam tij tsis hlub lawm ces tij laug kuj hlub los tsis cuag twg lawm. Ces nkawd ntiab ntiab niag kwv ko mus nyob nruab liaj nruab teb rau qhov ub qhov no. Nyob rau xyoo no lawv thiaj li mus ua ib lub xa nas nyob rau ib koog hav zoov uas mus ntawm lawv lub zos mus li ntawm ib me nyuam tav su kev ko los kuj yog li thiab. Ces nkawd ob niag hlob muab nws yuam mus zov qaib zov npua xwb. Ces nws mus nws twb mus nyob nyob tsis muaj dab tsi thiab, tab sis nyob nyob muaj ib hnub nws kuj seev seev ko nws kuj raug ib niag dab uas yog hais tias dab hav dej no na yom, hais tias yog dab zaj los kuj yog. Tab sis nws nyob nyob qhov ko ces nws kuj yog hais tias nws tsuas yog nyob li ntawd xwb. Ces ntawm lawv qab xa nas ko kuj muaj ib lub pas dej thiab. Ces nws seev seev ces nws kuj raug yog ib niag dab hav dej ko lawm. Ces nws twb yog hais tias ntshai ntshai lawm thiab, tab sis ua cas tsis muaj leej twg pab nws li. Nws kuj muaj muaj mob los tau ib ntus ko ces nws kuj hais tias yuav rov qab los tsev, tab sis nws los txog tsev los niag tij laug thiab niam tij nkawd kuj ho tsis pub nws nyob rau pem vaj pem tsev thiab, hais tias yog li cas los yuav los ces cia ntu puav kom muab tej tsiaj ko xa kom tag los tso mam li cia nws los nyob rau pem vaj pem tsev thiab. Yog li nws kuj tu tu siab thiab ces nws thiaj li mus quaj quaj rov qab rau nram teb lawm. Nws muab xav los ua cas thaum me hais tias tu siab no los tsis luaj twg, ua cas loj zuj zus tuaj es lawv tseem haj yam tsis hlub yus lawm thiab. Nws quaj quaj nws thiaj li mus hu txog nws niam nws txiv lub npe rau tom qhov ntxa ces nws niam nws txiv thiaj li hnov. Ces nws niam ces yog mus ua tib neeg nyob rau sab hauv ko lawm. Nws niam thiaj li los saib nws rau nram lub xa nas, ces nws niam thiaj li los pom niag dab zaj ko. Ces nws niam thiaj li hais rau hais tias kom niag dab zaj ko nws txhob los nrog nyob lawm, vim rau qhov twb txom txom nyem txaus lawm, ces kom niag dab zaj ko nws ua ib siab es nws txhob los yuav lawm. Vim rau qhov niag niam los yuav es cov me nyuam thiaj li tau ua ntsuag li ntawd lawm, ces kom nws txhob los tham txhob los yuav lawm. Ces niag niam kuj hais hais rau thiab, ces niag hluas nkauj los nws yog dab zaj li ko xwb ces nws kuj xav li cas los ntshe tej zaum niag niam yuav txwv txiav tiag tiag, vim rau qhov niag niam twb mus ua zaj li ko lawm ces niag niam pheej los tav los txwv los txiav. Ces ua tsis tau tes li cas niag niam ko niaj hmo los nrog niag tub nyob. Thaum twg yog niag hluas nkauj los ces niag niam yeej los thiab, niag tub ko los nws yeej pom. Ua mus ua tuaj ces niag niam tij thiab niag tij laug thiaj li hais tias yog nws ua kwv nws pheej tsis xav nyob li ntawd tiag tiag ces pauv dua lub xa nas tshiab. Ces nyob rau xyoo tshiab ko lawv twb mus luaj rau ib daim teb tshiab lawm, thiaj li muab tej qaib tej npua tej tsiaj ko coj los tsev thiab thiaj li xa mus nyob rau qhov chaw tshiab. Ces tus hluas nkauj dab ko los nws kuj ua ib siab lawm thiab. Nyob rau xyoo no lawv thiaj li ho mus nyob rau qhov chaw tshiab no. Ces tus kwv no nws kuj muaj li ntawm 15 16 lub xyoo ko lawm thiab. Ces tus kwv ko nws thiaj li ho tham tau ib niag hluas nkauj nyob rau hauv zos thiab. Tab sis niag hluas nkauj ko los nws niam nws txiv kuj tsis txwv tsis txiav li cas. Tab sis niag niam tij thiab niag tij laug nkawd hais tias tej zaum nkawd yuav tsis tau pub yuav vim rau qhov hais tias nkawd npaj tsis tau txhij dab tsi li. Yog li ntawd niag kwv ko los nws kuj tu tu siab kawg kiag li thiab. Los niag hluas nkauj hauv zej hauv zos ko los nws yeej nyiam nyiam niag kwv ko vim rau qhov hais tias niag kwv ko los nws yog me nyuam ntsuag tab sis nws kuj nquag nquag thiab nyob nruab liaj nruab teb xwb ces nws yeej nquag nquag kawg kiag li. Niag hluas nkauj ko los nws kuj muaj qab muaj tsuag los nws yeej tuaj pab niag kwv ua liaj ua teb thiab. Niag kwv ko los nws yeej mus pab niag hluas nkauj ua liaj ua teb thiab, muaj qab muaj tsuag los yeej sib pub noj. Ces niam thiab txiv uas yog hluas nkauj niam hluas nkauj txiv, nws yeej tsis hais li cas rau ob niag me nyuam thiab, tab sis niag niam tij thiab tij laug nkawd tsis pub yuav xwb. Nyob rau thaum lub tsiab peb caug ko ces nws thiaj los taij niag niam tij thiab niag tij laug hais tias nws yuav loj loj lawm, nws yuav xav tau ib ce zam tshiab coj mus nrog lawv dhia tsiab peb caug thiab, vim rau qhov nws tham tau niag hluas nkauj ko ces nws kuj zoo zoo siab li lawm thiab. Yog li ntawd, nws taij taij los nkawd tsis kam pub yuav rau nws ces nws tsis tau cev zam tshiab, nws tsuas yog hais tias txog tsiab peb caug lawm ces nws tsuas yog nyob rau ib cag ntsia lawv xwb. Ho hais txog rau ntawm tus hluas nkauj ko ces nws muaj niam muaj txiv, ces niam txiv yeej pab rau nws, nws tau hnav. Tus hluas nkauj tos tos ua cas tsis pom niag tub ntsuag ko tuaj li. Tab sis niag tub ntsuag yeej tuaj nyob ib cag saib xwb. Lawv pov pov pob niag tub ntsuag ko txaj txaj muag rau lawv li. Niag hluas nkauj ko nws kuj coj niag tub ntsuag no mus pov pov pob tau li ntawm ib tav su tab sis niag tub ntsuag ces yeej txaj txaj muag hnav khaub hlab ntuag ntuag xwb. Nyob rau hnub tom qab ntawd niag tub ntsuag txaj txaj muag, niag tub ntsuag twb mus liaj mus teb lawm, rov qab mus nyob tom xa nas li qub lawm. Ces niag hluas nkauj ko nws saib saib tsis pom tub ntsuag tuaj li. Yog li ntawd niag hluas nkauj ko nws thiaj li xav xav, nws thiaj li lawv qab tuaj tom teb ces tuaj nug niag tub ntsuag hais tias puas yog niag tub ntsuag tsis nyiam nws los yog nyiam. Tub ntsuag thiaj teb rau hais tias, kuv yeej nyiam koj kawg kev tab sis kuv txom txom nyem li no ces koj thiab kuv wb ntshe yuav sib hlub los ntshe yuav tsis sib tau, ces cia wb nyob li no mus ib ntus seb ho zoo li cas. Niag hluas nkauj los nws kuj yeej nkag siab tau hais tias tej zaum yeej yog li ntawd thiab. Hluas nkauj los nws yeej ntsia ntsoov hais tias txom txom nyem thiab niag niam tij thiab niag tij laug yeej tsis hlub li. Yog li ntawd niag hluas nkauj rov qab los txog los lawv yeej tseem tsis tau xaus pob thiab. Tab sis niag hluas nkauj pov pov pob nyob rau hnub ko twb yog hnub uas yuav xaus pob lawm, los muaj ib niag hluas nraug nyob rau kev deb tuaj. Nws cia li tuaj txog nws pom nws nyiam nyiam nws tso dag tso luag me ntsis me ntsis xwb ces nws cia muab zij lawm. Ces niag tub ntsuag ko nws yeej tsis paub qab tog hauv xov dab tsi li. Ces nyob nyob cas muaj ib hnub lawv ho tuaj hais rau niag tub ntsuag ko hais tias, koj niag hluas nkauj yuav txiv lawm es lawv twb yuav noj tshoob, es koj puas mus koom? Niag tub ntsuag ko mob siab ceev ceev thiab nws thiaj li quaj txog, nws thiaj li quaj txhos caug, nws thiaj li quaj txhos caug ntua thov lub ntuj thiab daim av, txawm li cas los nws hlub nws tus hluas nkauj ko heev li. Thov niam thov txiv los pab los niam thiab txiv nws tsuas yog nyob rau sab dab xwb ces nws pab tsis tau rau sab neej lawm. Ces tus tub ntsuag ko nws thiaj li quaj quaj tau peb hnub peb hmo, qhov muag o tas los nws yeej tsis pom qab yuav hais ib los rau leej twg li, vim rau qhov nws lub neej txom txom nyem. Ces nws quaj quaj li ko seev seev cuag dab tsi ces thiaj li raug ib niag lawv hais tias yog dab seev siab no, yog dab hav zoov xwb ces nws seev siab. Yog li ntawd nws thiaj li ua rau nws muaj muaj mob nyob rau xyoo ko thiab. Nws muaj mob zaum no nws kuj yog muaj mob tau hais tias tu siab kawg kiag. Muaj ib hnub ob niag niam tij thiab tij laug ko yeej tsis tuaj saib nws li. Nws mob mob tau muaj li ntawm ob peb lub hlis los lawm, yuag yuag cuag dab tsi, nyob tom teb xwb ces nws yeej ib leeg nyob xwb. Ob niag tij laug thiab niam tij ces thaum twg yog yuav yuav tsiaj thiab yuav yuav mov noj tej ntawd ces thiaj li mus ev thiab thiaj li mus ntes tsiaj coj los siv xwb, ho tsis li ces yeej tau tau zoo nyob cuag dab tsi li. Ho tus muam los nws mus yuav txiv deb deb lawm ces nws kuj nug nplooj nug ntsoov moo los yeej nug tsis laib li thiab. Ces nyob rau hnub ko nws mob mob, tsis muaj mov noj tsis muaj dej haus lawm, nws pw qhov muag qi nti thiab li lawv hais uas qhov muag nro ntsis li ko lawm xwb. Vim yog hais tias niag dab hav zoov ko ces nws los coj los ywj li ko lawm ces nws yuav ywj kom tau li xwb. Tab sis niag niam nws quaj quaj, tab sis nws quaj quaj hais txog rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv kuj yog los pab thiab ces niam nws txiv tsis paub pab li cas tab sis niam txiv kuj yog los pab pov yoos pov hwm me ntsis me ntsis. Niag niam thiaj li mus ua npau suav qhia rau niag muam uas nyob rau kev deb ko hais tias koj niag nus yau nws muaj muaj mob thiab zaum no ces nws tshuav siav lawm xwb, nws twb yoo mov los tau peb hnub peb hmos lawm. Es yog koj tsis ua dab tsi no koj mus saib na. Muam los nws tsim los nws kuj nyuaj nyuaj siab, nws kuj hais rau txiv hais tias koj txiv, Ua cas kuv niam ho los ua npau suav rau kuv li ntawd thiab? Koj puas kam es wb mus saib kuv tus nus ib zaug tso, tsam ib chim kuv tus nus nws ho noj tsis qab nyob tsis zoo thiab? Tus txiv nws kuj hais tias, Mus los tau mas koj niam, tab sis lub caij no tseem maj maj liaj maj teb li ces yawg wb yuav mus los wb mus pab niam thiab txiv nkawd ua liaj ua teb ib hnub ob hnub wb mam li pais. Ces tus niam kuj zoo zoo siab cuag dab tsi li lawm thiab. Ces ob niam txiv kuj pab cov laus ua liaj ua teb tau li ob hnub kiag xwb, ces nkawd mam li tuaj txog nug rau niag niam tij thiab niag tij laug ko hais tias, Es wb tus kwv nws nyob qhov twg thiab nws puas nyob khaj? Ces niag niam tij thiab niag tij laug thiaj li teb rau hais tias, Nws nyob khaj kawg os, nws nyob tom teb xwb, nws nyob tom xa nas xwb. Nws mas haj yam noj zoo thiab hnav zoo, nyob tom teb ko muaj muaj tsiaj nruab nrag thiab, mas nws haj yam tau zoo noj. Thaum twg wb mus tom liaj tom teb los wb yeej nqa nws li nqaij nas nqaij noog los noj tom zov no xwb. Es yog neb tuaj txog lawm no ces nyob tag kis peb mam li mus. Tab sis niag muam ko nws poob siab nthav lawm hais tias niam twb los ua npau suav li ntawd lawm ces li cas los nws yuav mus kom txog rau hnub ntawd. Nws thiaj li hais tias li cas los nws yuav mus qhia seb daim teb nyob rau qhov twg. Lawv thiaj qhia hais tias nyob rau txoj ncauj ke no mus xwb es neb taug taug kev mus ces muaj peb tib daim teb ua xa nas ko xwb. Ces niag muam thiab niag muam niag txiv nkawd thiaj li ob leeg mus. Mus txog hnub ko ces twb yog uas tshuav siav lawm xwb, uas hais kiag hais tias tshuav txoj sia lawm xwb. Niag niam ces niag niam yeej los pab tiv thaiv dab qus lawm thiab, tab sis mas hais rau qhov hais tias nws yoo yoo tshaib ces nws yeej tshuav siav li ntawd lawm xwb. Niag muam mus txog niag muam plhws zog, niag muam quaj thiab hais tias, Ua cas kuv me nus, koj niam yuav nyob tau txom nyem ntsuav li no xwb, es koj rov qab zoo nawb mog, kuv ua muam kuv twb tuaj txog lawm. Yog hais tias tij laug thiab niam tij nkawd tsis hlub koj ces cia wb ua muam yawm yij wb mam coj koj mus nrog wb nyob, es wb mam li hlub koj. Ces tus nus tsuas yog quaj kua muag ntws si, twb teb tsis tau tus muam ib los li lawm. Tus muam saib tus nus tshaib plab dhau, tus muam thiaj li ua tau ib qho kua dis muab rau tus nus noj. Tus nus twb noj tsis taus lawm, cia li muab cov kua dis ko coj los tso rau tus muam, muab tso rau tus nus haus cov kua ko tag lawm ib pliag, tus nus mam li muaj me ntsis zog thiab mam rua tau lub qhov ncauj los. Ces tus muam mam li daus cov kua dis ko me ntsis me ntsis rau nws noj. Ces thaum nws noj tag, nws thiaj li paub hais tias muaj mov nyob hauv plab es muaj me ntsis zog lawm. Nws mam li quaj tsim dheev los rau niag muam hais tias, Yog neeg los yog dab, es yog kuv mus tshwm nyob rau sab twg lawm, es ua cas neb ho tuaj txog nyob rau qhov no? Tus muam quaj quaj dai lias hais tias, Cas kuv me nus tsis muaj leej twg yuav los hlub kuv me nus li lawm, es twb nto hluas lawm los tseem hnav daig daj daig dub, thiab tseem tsis muaj cev zoo nrog luag hnav. Es nws zoo nawb mog, nws zoo es kuv mam li coj kuv me nus mus nrog kuv nyob mog. Nws quaj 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 rau, ces ob nus muag quaj quaj tag, ces niag niam los muab niag dab qus ko thaiv thaiv ces kuj yog hais tias thaiv laib lawm thiab. Tab sis niag nus ko nws mob mob ko ces nws yuag yuag lawm, nws yeej mus tsis taus kev lawm. Ces niag muam thiab niag yawm yij ko kuj tu tu tau muaj ob peb hnub ces kuj yog hais tias zoo me ntsis lawm. Nkawd thiaj li xav hais tias nkawd yuav coj los mus nrog nkawd nyob, tab sis nkawd coj los txog tsev, nkawd yuav coj los mus no, niag niam tij kuj tsis pub thiab. Niag niam tij hais tias li cas los twb nrog nkawd nyob lawm ces yeej yuav nrog nkawd nyob mus li, yeej tsis pub, txawm yuav txom nyem thiab zoo li cas los yuav nrog nkawd nyob mus li. Yog li ntawd tus muam thiab tus yawm yij thiaj li ua tsis tau tes li cas, nkawd thiaj li ua ib siab rov qab lawm, vim rau qhov tus nus ntxawg los nws kuj zoo lawm thiab. Niag niam thaum uas tus nus ntxawg ko nws muaj muaj mob nws pw li ko ces nws yeej nyob fab, nws yeej nyob sab neej sab dab ko ces nws yeej pom nws niam los puag rawv nws nyob rau nws niam lub xub ntiag, thiab ua cas nws niam ho yuav ib niag niam, thiab cas nws niam ho yuav dua ib niag txiv tshiab lawm. Nws thiaj li nug nws niam hais tias, ua cas es koj ho tsis coj kuv txiv los, koj ho coj niag Hmoob ko los xwb? Niag niam thiaj teb thiab niag niam thiaj quaj quaj rau nws hais tias, me tub, kuv ces twb yuav dua koj txiv tshiab no lawm os, ho koj txiv ces coj mus ua wb tus qhev so vaj so tsev thiab ntxhua khuab hlab thiab de zaub nroj zaub npua rau wb xwb, tu wb tej tsiaj lawm xwb. Kuv hlub hlub koj txiv los kuv yeej ua tsis tau li cas, vim yog luag muaj txuj loj loj ces kuv twb pab tsis tau nawb mog. Ces luag hais li cas los kuv yeej yuav li luag hais xwb. Es kuv me tub zoo nawb mog, nws niam twb los txog lawm ces nws niam yuav pab nws txhua tsav txhua yam kom nws zoo. Tab sis thaum uas niag tub mob mob ko ces niag niam pheej yuam kom niag niam thiab niag niam niag txiv tshiab ko nkawd los saib saib niag tub ko ces nkawd kuj los kem tau niag dab lawm, tab sis niag txiv tshiab ko nws me me siab hais tias tsam niag niam ko los los ces niag niam ko yuav haj yam tham qhia ntau tsav ntau yam. Ces ntshe yog niag txiv tshiab ko muab niag niam lawv nyaib mus nyob dua lwm lub zos lawm. Ces los rau xyoo ko, niag tij laug thiab niag niam tij ko nkawd kuj mus cab tej qaib tej npua los tag lawm, tab sis ho tsis cia li ho rov qab mus nrhiav dua daim teb tshiab. Nyob rau daim teb ko mas nws yeej yog ib daim qub teb uas ntev ntev kawg los lawm, yeej muaj hauv paus ntoo tej yeej paub hais tias yog qub teb lawm, tab sis zoov ces yeej yog zoov txwj zoov laus lawm, uas loj loj luaj tsu luaj phawv lawm, tab sis yeej paub hais tias yog qub teb puag thaum ub los li thiab. Ces lawv mus luaj tau daim ko, lawv thiaj li rov qab mus ua xa nas li qub, rov qab kom niag kwv mus nyob li qub thiab. Ces niag kwv los kuj muaj li ntawm hnub nyoog nto nto li hais tias ua hluas nraug ko lawm, ces niag kwv kuj xav xav tau poj niam. Ces nyob rau xyoo ko lawv mus luaj daim teb ko tag thiab lawv mus ntov zoov ntov tsuag tag, lawv hlawv tag ces lawv txawm mus ua xa nas nyob. Ces niag kwv nyob nyob niag kwv kuj tsis tau ntaus nqi dab tsi thiab, tab sis niag kwv nco nco niag kwv qub, niag kwv niag qub hluas nkauj ces niag kwv kuj sawv seev tag li. Nyob rau ntawm daim teb ntawm ko lub no ces puag thaum ub ces muaj ib khub niam txiv ko nws kuj muaj ib tug ntxhais uas, ces tus ntxhais ko lub no ces nws ho yog khub niam txiv ko lawv mus ua liaj, lawv mus ua daim teb ko, ces yog uas niag ntxhais ko lub no ces nws tsis txwm txiaj, nws ho tham tham hluas nraug ces nws ho muaj ib plab me nyuam, ces niam txiv lawv ho cem cem nws, ces nws niam nws txiv lawv ho cem cem nws thiab ho yuav muab nws sau mus nyob nraum zoov. Nws tu tu siab ces nws thiaj li tuaj nyob rau ntawm lub qub tsev teb ko, nws thiaj li tau txo nws txoj sia uas yog noj yeeb noj tshuaj tuag nyob rau ntawm ko lawm. Ces niag hluas nkauj ko nws thiaj li nyob rau ntawm ko lawm. Rov qab los tham txog rau ntawm uas tus kwv ko, nws mus nyob ces nws kuj tsis paub hais tias muaj dab tsi thiab. Ces nyob nyob ces nws nco nco nws tus hluas nkauj ko kawg nkaus li, nws thiaj li quaj quaj sawv seev hais tias ua cas twb ua neej los yuav laus lawm tiag tiag, es ho tsis muaj ib tug hluas nkauj nrog luag li. Txawm yus muaj hluas nkauj los yus twb tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav mus yuav tau hluas nkauj los ua yus poj yus sev li. Yog li ntawd nws kuj tu tu siab thiab nws thiaj li quaj quaj sawv seev. Ces lawv lub tsev teb ho nyob txawv lub tsev teb yav thaud lawm. Lub tsev teb yav thaud lub no ces nws ho nyob rau pem ntav toj uas nyob rau ib nyuag rau tom ntej lawm, tab sis lub tsev teb tshiab lub no ces nws ho nyob los rau tom qhov chaw tiaj thiab uas muaj dej tom no lawm. Ces niag kwv ntxawg ko nws mus ua teb uas nws mus nthua nthua nroj nplej ko txog rau ntawm ko ces nws seev seev. Ces niag hluas nkauj ko nws thiaj li paub hais tias ub, niag no tej zaum ntshe nws tsis muaj tus es nws tu tu siab. Niag hluas nkauj ko nws thiaj li los tham thiab nws thiaj li los nyob ua niag hluas nraug ko luag. Ces thaum ntej ces niag hluas nkauj ko nws kuj ua ib niag hluas nkauj zoo zoo nkauj li yav puag thaum ub thiab. Los nrog nyob ko ces nyob nyob ces nws niag tub ntsuag ko nws kuj nug niag hluas nkauj hais tias, ua li es tus muam, koj nyob qhov twg tuaj rau ntawm no na, ua cas koj niaj hnub los pab kuv ua liaj ua teb xwb? Ces niag hluas nkauj kuj hais tias, peb nyob lub zos sab nraud tuaj xwb, es kuv niam kuv txiv lawv los kuj ua liaj ua teb tag lawm, peb los tsis muaj dab tsi ua lawm, ces kuv pom koj thiab koj pheej seev seev cuag dab tsi ces kuv thiaj tuaj pab koj ua liaj ua teb xwb os. Yog li ntawd nkawd kuj sib tham los ntev mus ntev tuaj ces twb tham txog rau thaum uas cov nplej twb ua plab ko lawm ces tus hluas nkauj thiaj hais tias tus hluas nkauj muaj me nyuam lawm, tus hluas nkauj yuav yuav tus hluas nraug xwb thiaj li tag. Yog li ntawd tus tub ntsuag nws kuj xav hais tias tej zaum ntshe, yog li ntawd ces tus tub ntsuag ko yuav yuav tus hluas nkauj ko. Ua cas tus tub ntsuag los mus hais niam tij thiab tij laug nkawd los nkawd yeej hais tib tug cwj pwm qub xwb, hais tias tsis pub yuav ces yeej tsis pub yuav li xwb. Yog li ntawd tus tub ntsuag thiaj li rov qab mus hais rau tus hluas nkauj hais tias, koj muaj me nyuam lawm, kuv zoo siab kawg, tab sis kuv niam tij thiab tij laug nkawd twb tsis pub wb sib yuav es wb yuav ua li cas? Ces tus tub ntsuag ko los nws tsis paub hais tias yog hluas nkauj dab xwb. Ces nws txawm hais rau tus hluas nkauj ko hais tias, es yawg hais tias koj hlub kuv tiag tiag na, koj twb muaj kuv me nyuam lawm, es cia wb koom siab, txawm wb ciaj wb tuag los wb yuav nyob ua ke, koj puas kam? Niag hluas nkauj nws thiaj li teb rau hais tias, kuv yeej txaus siab rau koj los ntev lawm, txawm yuav yog neeg nyob rau nruab dab los kuv yeej kam. Yog li ntawd tus hluas nraug nws thiaj li xav hais tias cia kom nkawd mus noj tshuaj tuag ua ke, tab sis tus hluas nkauj ko nws twb yog dab lawm ces nws thiaj li hais tias, yawg lawv tsis kam koj yuav kuv ces cia kuv tuaj yuav koj xwb los yeej tau zoo ib yam los mas. Yog li ntawd nkawd thiaj li tov loo hais tias, kam ua li ntawd kawg, cia kuv yuav koj es kuv mus nrog koj nyob zoo dua uas kuv nrog lawv nyob. Ces niag hluas nkauj txawm pib los zuj zus los zuj zus, ces nws txawm pib mob zuj zus zuj zus lawm. Thaum nws mob ko ces cov nplej twb pib txhawv ua plab, twb pib txhawv ko ces nws mob mob ko ces nws twb mus las tsis taus cov nplej ko li lawm thiab. Ces nws kuj yog hais tias nws kuj nyob nyob ko ces niag muam thiab niag yawm yij los kuj liaj teb ntau ntau thiab ces kuj tsis tau tuaj saib xyuas nws li. Nws mob mob, nws quaj quaj nws hu hu nws niam los nyob rau xyoo ko nws niam tsis los lawm. Ntshe yog niag txiv tshiab coj nws niam thiab nws txiv ko lawv khiav lawm, ces nws niam lawv tsis los pab nws lawm. Ces nws tsuas yog quaj li quaj. Thaum nws mob lawm ces nws pw pw los tsis muaj leej twg pab nws ho tsuas yog niag hluas nkauj tuaj ua zaub ua mov rau nws noj, tab sis nws twb tsis paub hais tias yog hluas nkauj dab es nws tuaj ua zaub ua mov rau noj ces nws yim huab yog coj nws txoj sia mus lawm zuj zus xwb. Los nws yeej txaus siab rau niag hluas nkauj ko txhua tsav txhua yam li. Yog li ntawd nws mob mob los tau ob peb lub hlis ntawd ces nws thiaj li tag lub neej txoj sia lawm. Thaum nws tag lub neej txoj sia ko nws kuj quaj quaj cuag tsi thiab nws hais hais rau nws tus muam los nws tus muam tsis paub, nyob ib leeg ib sab ntuj xwb ces tus muam tsis paub, tab sis thaum nws tuag kiag ko lawm nws thiaj li ua dab ntub npau suav mus rau niag muam hais tias kuv tuaj saib koj ua muam thiab yawm yij neb os, es kuv tuaj saib zaum no ces kuv yuav rov qab mus muaj kuv lub cuab lub yig lawm, kuv twb mus muaj poj niam lawm, es ntshe kuv yuav tsis tau tuaj saib neb lawm nawb mog. Tus muam kuj xav hais tias ntshe yog npau suav li cas, tus muam kuj nyuaj nyuaj siab thiab ces tus muam thiaj li hais rau tus muam tus txiv ko tias koj txiv, zoo nkaus kuv rov qab npau suav rau ntsib kuv tus nus dua thiab ces wb rov qab mus saib lawv yom, wb twb los tau ob niaj peb xyoos no lawm. Yog li ntawd tus txiv thiaj li hais tias mus los kuj mus mas, wb twb hais tias txhawj txhawj ces cia los nrog wb nyob no los ua cas niam tij thiab tij laug nkawd kuj tsis kam li thiab. Yog li ntawd ces cia wb mus yom. Yog li ntawd nkawd thiaj li npaj khoom nkawd thiaj li tuaj. Tuaj txog nkawd kuj rov qab nug niam tij thiab tij laug dua hais tias, es yog li ntawd wb tus kwv ne, nws nyob rau qhov twg? Tus niam tij thiab tus tij laug los kuj teb tib yam nkaus li qub thiab hais tias, es nws nyob tom teb xwb, xyoo no ces peb ua liaj ua teb ib nyuag deb zog lawm ces ntshe nws thiaj li mus nyob tom teb, nws thiaj tsis xav los thiab. Nyob rau tom teb ces muaj muaj tsiaj nruab nrag, ces nws yeej xav xav nyob li, nws yeej tsis los li. Tab sis qhov tiag ces niag kwv ko nws twb tuag lawm, ces niag muam los kuj xav hais tias twb npau suav li ntawd thiab, twb npau suav li ntawd xwb ces tej zaum tav nyaj yeej tsis ua li cas thiab. Niag muam thiaj li hais tias cia li ntawd ces tag kis peb mam li rov qab, cia tag kis peb mam li mus saib seb ho zoo li cas. Nyob rau tag kis ntawd lawv thiaj li mus txog cas niag nus ko nws twb tuag thaum twg los lawm, niag nus twb lwj lwj lawm. Ces niag muam thiaj li hais rau hais tias tij laug, neb lub siab tsis zoo, neb saib seb neb niam tso neb tus kwv tuaj nyob es neb niam nyob tom tsev qhuas vaj, neb niam nyob tom tsev qhuas ntxhias xwb. Zaum no tus kwv tau tag lub neej txoj sia lawm, neb siab nqig lawm puas yog? Zaum no neb tsis muaj qhev ua neb noj lawm ces neb mam li ua neb qhev neb noj nawb mog. Yog li ntawd lawv quaj quaj tag lawv thiaj li muab niag kwv coj mus pov tseg lawm. Ces niag kwv ko los nws ho mus yuav niag hluas nkauj dab ko lawm ces nkawd ho mus sib yuav nyob rau sab nruab dab lawm. Nyob rau nqi ib ces kuv tsuas muab tham los xaus tseg li no xwb. Yog li peb ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus sib cog los mloog nqi ob uas yuav tawm sai sai tom ntej no.